Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 17. Guaraní. 1. Comprar. Jogua. Jogua. Número 2. Confiar. Jerovia. Jerovia. Número 3. Contenerse. Jejoko. Jejoko. Número 4. Contestar. Mbohovái. Mbohovái. 5. Conversar. Ñemongeta. Ñemongeta. Número 6. Corral. Kora. Número 7. Corral. Korapy. Korapy. Ahora vamos a irnos con las oraciones. Número 1. Che aha ajogua peteĩ mbojojaha. Che aha ajogua peteĩ mbojojaha. Yo me fui a comprar una regla. Número 2. Ha'e ojerovia cherehe ajupitaha yvate. Ha'e ojerovia cherehe ajupitaha yvate. Él confía en mí que voy a subir arriba. Número 3. Che ajejoko hese ani hag̃ua ho'a tujúpe. Che ajejoko hese ani hag̃ua ho'a tujúpe. Yo me atajé por él para no caer en el barro. 4. Ani embohovái nde rúpe, ndeja'óta. Ani embohovái nde rúpe, ndeja'óta. No le contestes a tu papá, a tu padre, te va a retar. Número 5. Heta mba'égui oñemongeta oguatakuévo. Heta mba'égui oñemongeta oguatakuévo. De muchas cosas conversaron caminando. Número 6. Pe karai oreko peteĩ kora tuicha. Pe karai oreko peteĩ kora tuicha. Ese señor tiene un corral grande. Número 7. Umi vaka oreko peteĩ korapy iporãva. Umi vaka oreko peteĩ korapy iporãva. Esas vacas tienen un corral muy lindo. Mucha suerte con la pronunciación.